Ürmetli teleseyirciler, haberler vaqtı studiyada men, Alime Qaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Simferopol ava limanı millionıncı yolcunı qarşıladı. Bugün öz bayramını emşireler qayd eteler. Saq rayonınıñ Tuzlu köyünde bugün cami açıldı. Rusiye prezidenti Vladimir Putin Qırım köpüriniñ avtomobil yolunıñ açıluvına kelecek. Bu aqta prezidentniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov haber etti. Ne vaqıt prezident kelecegi belli degil, amma köpür avtomobil yolunıñ qurucılığı endi yekünlendi ve yaqın vaqıtta açılacaq. Hatırlatamız, bu yol mütehassıslar ile endi qabul etildi, endi yol işaretlerini tiklemege qaldı. Simferopol ava limanında millionıncı yolcunı qarşıladılar, musafir gül, ediye ve yahşı keyfni elde etti. Ayşe Şulakova tafsilâtlar ile. От нас и нашего любимого аэропорта. Ava küreçikler, bahşışlar ve gül çemberler. Böyle Aqmescit adlı ava limanda millionıncı yolcunı bekleyler. Bu Qırım baariniñ yaşdaşı Moskva şeerinden kelgen dört yaşındaki Daniil Barinov. Четыре года, еще невозможно осознать, что это для нас значит. Ну, приятно. Ничего не выигрывали никогда. А тут такое, одни цветы чего стоят. Daniil anası ile Yaltada raatlana ediler. Qırımğa bu olarnıñ birinci ziyareti. Oğlançıqnıñ anası Viktoriya aytqanına köre, olar onı iç unutmazlar. Yarımadamıznıñ tabiatı, ava limanınıñ yañı terminalınıñ zemaneviy dizaynı ve mıqyası olarnı ayrette qaldırdı. Очень просторный, очень эстетично красивый, такое интересное оформление цветами и форма необычная очень аэропорта. Даня, а тебе понравился наш аэропорт? А ты любишь летать на самолетах? Да. А что тебе больше всего здесь понравилось? Понравились самолеты. Barinovlarğa bir yılğa biznes zalınen qullanmasına sertifikat ve ava limandan hatıralıqlar bağışladılar. Ava şirketi ise hızmet etüvniñ seviyesini köterdi. Виктория, разрешите вам также от лица аэропорта вручить этот сертификат на бесплатное посещение нашего бизнес-салона в дополнение к тем сувенирам и подаркам, которые вам вручила авиакомпания. Bu sene ava limanınıñ yubiley passajiri keçken senege köre sekiz künge erte seçildi. 4 ay içinde yolcularnıñ aqımı 8 fayızğa arttı. Но если говорить об итогах за 4 месяца, которые уже подведены, то мы обслужили порядка 880 тысяч пассажиров, что на 8% больше, чем за аналогичный период прошлого года. Также уросло количество взлетно-посадочных операций, порядка 7 тысяч взлетно-посадочных операций выполнил аэропорт за 4 месяца, что тоже на 6% больше, чем в январе-апреле 2017 года. Маршрутная сеть аэропорта Симферополь в этом году, можно сказать, беспрецедентна. Мы будем выполнять рейсы в 67 аэропортов России и около 18 авиакомпаний будут выполнять эти рейсы. Aqmescit adlı yañı ava liman terminalı yarımadamıznıñ tarihında eñ büyük leyha. Bir yılda Qırım ava qapıları 6,5 million passajirlarnı qabul etip olacaq. Böyle passajir aqımı tek Rusiyedeki büyük ava limanlarını degil de, dünyanıñ ava limanlarınen de teñeştirmege mümkün. Мы первый раз отлетаем через этот терминал. И как впечатление? О, очень нравится. Да. Все просторно, вон зелень, красиво, удобный подъезд. На высоте, идут на уступки, навстречу своим клиентам, так что мы очень довольны. Ava limanda 55 qaydiyet peştahtalar, 8 areket etken teleport ve perron avtobuslarğa 8 çıqış. Terminalda 16 eskalator ve 28 lift çalışa. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Kommunal hocalıq hızmetine yüksek fiyatlar, idare şirketleriniñ işleriniñ yaramay keyfiyeti. Bugün bu mevzular boyunca Qırım başı Sergey Aksenov ile muşavere keçti. Cumhuriyet başı em de akimiyet organları ve mesken inspektsiyalar ile işbirlik munasebetlerini eyileştirmekni qayd etti. Bundan soñ ise idare etken şirketlerniñ işine tesir etmege imkân olacaq. Деньги люди платят, а услуги практически не оказываются. Ну и, коллеги, ситуация недопустимая категорически. Надо скоординировать работу органов власти, жилищной инспекции, посмотреть, что сделано за этот период, и что мы в рамках с вами сегодняшнего совещания выстроили план взаимодействия, при котором мы сможем влиять на работу управляющих компаний, с вами приводить их в чувство. Qırım başı Sergey Aksönov Yuriy Ovsânnikovnı Qırım naqliye naziri olaraq tayin etti. Bu aqta o, yañı nazir ve naqliye saasınıñ reberi olğan vitse-premyer Vitaliy Nahlupin ile körüşüvde haber etti. Evel Ovsânnikov Moskva memuriy yol inspektsiyasını idare ete edi. Задача тяжелая, но посильная, поверьте. Зная ваш опыт, э, вашу работу в Московской административно-дорожной инспекции, я думаю, что у вас есть положительная практика э, работы в столице Российской Федерации. Вас хорошо характеризуют ваши коллеги. Мы наводили справки. Надеемся, что вы наведете порядок, в том числе в Республике Крым. Aqmescitte Etalon ve Bogdan marşrutkaları yılnıñ soñuna qadar yoq etilecek. Evel Aqmescit memuriyet başınıñ muavini Sergey Krutük eski marşrutkalarnıñ deñiştirilmesinden soñ 320 nushağa qadar eksiltilecek. Bu sene acılıqqa birden Qırımdan 600 musulman yol alacaq. Din idaresinde kelecek acılıqqa azırlanuv boyunca muşavere ötkerildi. Teşkiliy sualler muzakere etildi, ne yerde aşılanmaq, pasport elde etmek ve diger sualler. Acılıqqa barmağa istegenlerniñ sayısı yıl-yıldan arta. За 4 года получили огромный опыт. Э, с прошлого года у нас э, действует наш э, местный крымский хадж-оператор. Мы смогли более 300, почти 400 паломников отправить к святым местам. В этом году от 600. Хадж стал более доступным, то есть на новом качественном уровне подготовка, организация хаджа. Qırım musulmanlarına çeşit fiyatlar boyunca türlü paketlerni teklif etecekler. Er biri naqliye abadanlaşuv diqqatqa lâyıq olğan yerlerni ziyaret etmesi planlaştırıla. Мы хотим уйти от этого вот автобуса. Сразу в Джидду на самолете, слава богу, вот э, если у нас примерно там 100%, из них 70% уже на эконом-авиа, то есть да, 30% всего лишь эконом-комби. Ukrain diversantı Gennadiy Lemeshko Qırımda 8 yılğa qadar yaqalandı. Bu qararnı tünevin Sudaq mahkemesi qabul etti. Lemeshko qanunsız patlav mahsulatlarınıñ işlep çıqarılması ve olarnı saqlanılmasında qabaatlana. Operativ malümatına köre, Lemeshko Qırımda SBU hadimi Andrey Romanükniñ vazifesi boyunca areket ete edi. Mukâfat içün o yarımadada bir qaç patlav, yanğın ve diger areketlerni becermek kerek edi. Aqyarda Federal havfsızlıq hızmeti Rusiyede yasaq etilgen ekstremist Hizb ut-Tahrir al-İslami teşkilâtınıñ iştirakçisine cinaiy iş açtı. Bu aqta Qırım ve Aqyar şeeri boyunca Federal havfsızlıq hızmetiniñ matbuat hızmeti haber etti. Qanun qoruyıcılar şübeli insannıñ evinde tintüv keçirgende ekstremist edebiyatını ve agitatsion beyannamelerni taptılar. Olarnı halqara terroristik teşkilâtı neşir ete. Edebiyat, bildirmeler ve bağlanuv vastalar tintüv vaqtında alındılar. Şübeli iştirakçi ise tutuldı. Aqmescit üç qaza sebebinden tığıntılarda turdı. Bugün saba erten Aqmescitniñ bir qaç rayonlarında naqliyatnıñ areketi zorlu oldı. Sebep bir qaç avto yol qazaları. Yandeks Probki resursı boyunca qazalar Kiyevskaya, Gogolya ve Kuybışeva soqaqlarından yüz berdi. Saq rayonınıñ Tuzlu köyünde bugün cami açıldı. Din ve akimiyet vekilleri, cemaat erbapları tedbirde iştirak ettiler. Camini Dağıstandan metsenatlar qurmağa yardım ettiler. Tafsilâtlıca bizim nevbetteki levhamızda. Tuzlu köyünde birinci ezan sesleri eşitildi. Yerli sakinler içün bugün büyük bayram. Birinci cuma namazına mında cemaat, din ve ükümet vekilleri toplandılar. Resmiy açıluv mukâfatlarından başlandı. Camini qurmağa yardım etken insanlarğa teşekkürler bildirdiler. Bu camini köy sakinleri 30 yıldan ziyade beklediler. Er bir cuma namazını olar memuriyet ayırğan klubnıñ kiçik odasında qıla ediler, anda zornen on insan yerleştirildi. Вот эта мечеть построилась в течение трех лет. Очень большую, в общем, можно сказать, строилась эта мечеть под патронатом Искендера Билялова. Очень большие работы им проведены. 70% работ проведено дагестанскими братьями. Они приезжали, по 20-22 человека приезжали, помогали. Но и местное население, мусульмане, каждый оказывал свою непосильную помощь. Собирались деньги. На сегодняшний день вот мы присутствуем на открытии этой мечети. Camini qurmağa niyet tap Ukraina zamanında peyda oldı. Yer damartasını satıp aldılar, vesiqalarnı azırlamağa başladılar, amma qurucılıq para toplamağa qısmet olmadı. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ bu mesele aqqında Dağıstan vekilleri bildiler. Когда мы узнали, что здесь нужны построить мечети, не только здесь, э, Михайловки, но и Митяеви. Также Белобещи, Судаки, Черноморский. Нам пришлось обратиться на разные регионы, на разные регионы страны и отозвались именно из Дагестана. Отозвались, и вот они захотели каждый район на себя брать, по одну мечеть здесь построить. Вот данный мечеть, где мы находимся, в Сакском районе, селе Михайловка, вот ее на себя взяли Чародинский район, это высокогорный район Республики Дагестан. Çeçen Cumhuriyetinden Quran ediye etildi. Camini qurmağa Dağıstandan onlarnen insanlar kelgenler, çoqusı para yolladılar. Qurucılıqta yerli sakinler de iştirak ettiler. Şimdi anda kerek olğan er şey bar: abdesthane, namaz odası, tehnika aletleri ve qızdıruv. Я хотел бы, конечно, поблагодарить всех, кто принял участие в этом, и особенно наших братьев с Дагестана. Они очень, знаете, доброжелательно так. Видно было, что с душой они делают, что это именно делают они савап, савап ради Аллаха и для мусульман именно Крыма и для мусульман нашего именно села Михайловка. Cami territoriyası bir gektardan ibaret. Kelecekte mında daa bir bina qurulacaq. Anda balalar İslam dinini ögrenecekler. Nariman Tarsinova, Ervin Emiraliyev, Millet telekanalı. 8 saat qurtaruv. Qırım dağlarda Odessa şeeriniñ sakini 15 metr yükseklikten tüşip yıqıldı. Demirciniñ şimal tarafında qurtarıcılar Odessadan kelgen turistni tahliye ettiler. At kezintisi vaqıt turist yıqıldı. Soñra mahsus ediyeler ile çıqarıldı ve hızmet maşinasına ketirildi. Lavanda köyüne kelgen soñ acele yardım maşinası qazalanğan insannı bekley edi. Bugün öz bayramını emşireler qayd eteler. Eñ kerekli zenaat vekillerini hayırlamaq ve teşekkür sözlerini aytmaq içün bu da bir sebeptir. Tafsilâtlar Safiye Şukurovanıñ levhasında. Lüdmila Kukuşkina emşire olaraq endi 40 yıl çalışa. Onıñ tecribesinde biñlerce ameliyatlar, sarğılavlar ve sançmalar. Ayta, iş ağır olsa da, pek meraqlı. Sıq alda aynı emşirelerden hastanıñ alı bağlı. Операционная сестра – это сердце хирургии. И любая операция, которая проходит с участием операционной сестры, и, как говорилось раньше, хирург не успел подумать, а сестра должна уже сделать. Bugün Lüdmila Fedorovna yarımadanıñ eñ büyük hastahanesinde çalışqan emşirelerge reberlik ete. Oña biñge yaqın hadimler boysuna. Umumen Qırımda 10 biñge yaqın emşire çalışmaqta. Olardan eñ yahşılarını bugün mukâfatladılar. Самая красивая медсестра. Надо проверить. Спасибо. Спасибо. Meramet içün mukâfat Даша Севастопольская adını taşıy. 18 yaşlı qız Qırım cenkinde Aqyar şeerini qorçalağan, yaralanğan ve hasta arbiylerge yardım ete edi. Самая большая награда? Ну, я считаю, что это какое-то доброе слово, благодарность больного. Ну, и немаловажно, когда медицинских сестер награждает наше правительство, наше руководство. Это то же самое, это большое подспорье в нашей работе. Bu insanlar tek sançuv, samçılıq ve aşılavdan ğayrı yırlaylar. Sanada hastahaneniñ areket etken hadimi episi tibbiy hadimler bergen belli Gipokrat antını o sanada seslendirdi. Клятву Гиппократа дали вы когда-то белые халаты, чистые сердца. Emşire bu tek zenaat degil, bu aqiqiy bağışlav. Я обожаю свою работу вообще. Я считаю, что это святая работа. Да. Это, наверное, даже не работа, да, это, скорее всего, призвание, потому что люди, которые ходят на работу, они не могут отдать частичку своей души. А люди, которые идут именно, чтобы помочь. Работу люблю, уважаю, стараюсь, э, м, в общем, работать с душой. Emşirelerni hayırlamaq içün kelecekte ekim olğanlar da keldi. Tibbiy kolleciniñ studentleri türkülerni icra ettiler ve oynadılar. Liliya Hamidulina Keriçten o emşire olmaq da balalıqtan arzu ete edi. На любовь к медицине у меня даже передалась как-то по генам. У меня бабушка медсестра и тетя медсестра. Мне очень нравится эта профессия, я считаю ее очень благородной. Медсестра должна быть э, ласковой, нежной, сочувствующей, понимающей. Также она должна находить индивидуальный подход к любому своему пациенту. И, думаю, не грубить ему, действительно, это очень важно. Emşire alâ da eñ populâr ve kerekli zenaatlardan biri qalmaqta. Er yıl Qırım kollecleri 500ge yaqın bu zenaatnı alğan talebelerni çıqaralar. София Шукурова, Дмитрий Низовой, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ student horı Moskovskaya vesna a-kapella şerefli halqara yarışında seyircilerniñ sevimini qazandılar. Studentler 16 memleketlerden kelgen iştirakçilerinen küreştiler. Olar aprel 27-sinden mayıs doquzınace paytahttan çıqışta bulundılar ve festivalniñ musafirlerini qırımtatar milliy muzıkasınen quvandırdılar. Sultaniye Seytakayeva tafsilâtlar ile. Student horınıñ repetitsiyası, raspevka, keyfiyetli yırlarnı icra etmek içün eñ esasıdır. Ağır mehanizm, eñ emiyetli alet, bu ses. Muvafaqiyetniñ sırı, vokalcılar bir-birini diñlemek kerekler, çünki er bir sesniñ özgün tembri bar. Я вам хочу сказать, что за Moscow Gospel Team, конечно же, проголосовал я. Это я просто был влюблен в этот коллектив. Мы повстречались с вами у ЦУМа, глаза в глаза, но я вам скажу, что лучшего ваше выступление – ваша распевка. Bu kadrlar Moskovskaya vesna a-kapella yarışından. Universitetniñ horı yarışqa tesadüfen tüşti. Studentler bu festival aqta internette bildiler, ocasına tarif ettiler. Soñ aktiv sürette azırlıqlar başlandı. Abdullayev такой Энвер у меня есть в хоре, он подошел как-то и говорит, вы знаете, вот будет такой конкурс, я прочел информацию, как бы вы бы не хотели. Вот он лично мне предложил. И потом я начала развивать эту тему, позвонила организаторам, послала видео, и они нас пригласили. Vokalcı Löman Şukurciyev böyle miqyaslı yarışta birinci sefer iştirak ete. Tarif ete ki, paytahtnıñ yüreginde çıqışta bulundılar, istidatlı ve meraqlı insanlarnen tanış oldılar, em de büyük tecribe aldılar ve çeşit türlü janrlarda yırlarnı icra etmek içün ğayeler peyda oldı. Огромный масштаб этого конкурса, он проводится всего второй год в Москве. В нем принимают участие 16 стран, 179 участников. Это разные коллективы, от 3 до 4 людей, солисты, от 9 и более, то есть как мы были, наш хор 20 человек. Ну, лично я люблю исполнять песни ну, разных жанров, в основном это что-то современное. Qırım horı başqa iştirakçilerden elbette ki özgünlik ile ayırılıp turdı. Olar beş qırımtatar yırlarını icra ettiler. Vokalcı Nilüfer Halilova qayd etti ki, studentler içün bu ilerilev, mukâfat ögge ketmek ve tecribe toplamaqnı aveslendire. Kollektivni halq seçkenine qız pek quvana. Очень рада, что мы заняли приз зрительских симпатий. Это для нас очень большая честь, потому что нас выбирал народ, и нам это дает стимул дальше развиваться и нести свою культуру в массы. Kollektiv yarışnıñ laureatı ve 400 biñ ruble premiyasına nail oldı. Kelecekte yañı milliy kiyimlerni tikmege planlaştıralar. Qırımtatar muzıkası bütün dünyada yañğırasına arzu eteler. Sultaniye Seytakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Yağmur boran. Yaqın vaqıtta Qırımda furtuna beklenile. Yaramay ava beklenilgeni ile qurtarıcılar sakinlerni ve yarımadanıñ musafirlerini telükesizlik qaidelerine riayet etmege çağıralar. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.